Helo, a chroeso I raglen arall o Y Fro. Heddiw, rydym ni yn Abertawe, ac fel rydym siŵr o fod yn gwybod, mae Abertawe yn mynd I fod yn gartrefi I Eisteddfod yr Urdd y flwyddyn yma. Felly, rydym ni am gyflwyno'r ardal hon I chi. Un ysgol yn yr ardal yw Ysgol Gyfun Gwyr, ac maen nhw'n fwy na brwdfrydig I gystadlu'r flwyddyn yma. Wel, I ni'n gyffroes iawn fod yr Eisteddfod yn Abertawe, eleni. Rydw i'n cystadlu yn yr 19 yr ensemble lleisiol, y cerdant, y côr cerdant, yr 19 llefaru, y parti llefaru, yr 19 llynennol, yr 19 bris, yr ensemble, y dawnsio disgo, y dawnsio creadigol, y cyflwyniad dramatig a'r detholiad o sioe gerdd. Mae Abertawe yn le mor brydferth ac felly yn addas iawn ar gyfer cynnal yr wylieuenctid fwyaf yn Ewrop. Mae'r Eisteddfod yn rhyw fath o ddihangfa I bobl ifanc I allu dangos eu talentau. Petai Simon Cowell yn dod i'r Eisteddfod, mi fyddai'n cael gwledd yn gwylio'r holl dalent sydd gennym ni yng Nghymru. Mae'n amlwg fod y ddau yn hoff iawn o'i hardal, ond sgwn I pa rannau o Abertawe yw ei ffefrynnau. Wel, dyma ardal Castle Square. Rwy'n hoff iawn o'r ardal yma achos mae'n galon I ddinas Abertawe. Gallwch weld gymaint o bobl wahanol o'r pwynt yma. Mae yna sgrin fawr I wylio'r gemau rygbi, Castell Abertawe hefyd, dyna lle daeth yr enw Castle Square, a'r tŵr BT hefyd sy'n gwylio dros y ddinas I gyd. Dyma Joes yn Abertawe, fy hoff le I, bob fath o hufen ia, North Pole, Sundays, bob blas allech chi gredu, a'r môr just draw fyna. Great! Wel, y tywydd Cymreig ma ar glaw, mae'n amlwg fod Abertawe yn lle brydferth iawn, a lle gyfaddas iawn ar gyfer yr Eisteddfod. Os ydych chi moyn gweld beth sydd gan Abertawe i'w gynnig yn yr haul, well I ddod yma I brofiau eich hunain. Gobeithio gwelwn ni chi yn yr Eisteddfod, ond tan hynny, tara!